Ko Sīsū ne hāʻele mai, ko e Tuʻi ʻo ʻIsileli. Kuo heka ki he ʻasi, hangē ne palōfisai. Hōsana ki he hako ʻo Tēvita. Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hōsana ki langi taupotu. Mou ʻomi ke tau lotu, mo punou, ke tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e ʻaho ni pē, tau mai ā ke tau fakaongo ki hono leʻo, ke tau lotu. Fakaʻā homau mata ʻOtua, ke mau sio meʻa fakaofo ʻi hoʻo lao na. Mau fāfā atu pē he Tohi Tapu ʻe tokoni mai. Afeitaulaloa ʻa e ʻatamai mūnoa. ʻOua ke folofola ke maama mai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuluaki folofola himi ke tau hiva ai, ko e 365 e himi. 365 ke tau hiva. ʻE, ke u ʻelelo ʻaki mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. Ko Sīsū, ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻo ʻikai hano ua, ʻikai ha taha ke tatau, ha taha ke kaunga. Ongo mālie ʻa e huafa ki he kakai mamahi, mahuʻi ai ʻa e ilifia, ʻo tuku ai ʻa e tangi. Tauʻatāina leva ia naʻe nofo hopo atu. Veesi fakaʻosi. Tō ʻEiki hoku ngutu ni, ʻai pē ke u mafaʻa, ke u lava hono hakeakiʻi ʻa siʻo fuʻu huafa. ʻEiki, ko koe ʻemau nofoʻanga, mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Teʻeki ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua. Talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻAtonai Sihova ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio ʻi he taukeupe atu kilukilua. ʻI he kamataʻanga fuofuonoa mo lala e fonua. Kae fakafetaʻi he ko hoʻo folofola, naʻa ke folofola ʻo fakatupu ʻaki e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻI he ono e ʻaho naʻa ke ngaohi tangata, ko homau faʻahinga mei he efu e kelekele. Ko e ʻaho e fakafetaʻi ʻemau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. Tuʻunga nai he hā ʻemau aʻu mai, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau lea fakataha pea mo hoʻo Saame, fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa. Fai hono fakamālō e ngaahi faʻahinga. He ko e lelei ʻo e ʻAfiona ʻoku fuʻu kaukaua mo ho ivi. Pea ko hoʻo moʻoni ʻoku taʻengata. Haleluia. Ko e ʻaho e fakafetaʻi ʻa ʻemau tūʻuta hau ʻi he ʻaho tupuʻa ʻo e lotu. Mau fakafetaʻi he mau ʻilo fakapapau, ko koe pē ia homau ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa. Mau fakafetaʻi atu, ko mau kei tauhi ʻa e tui totonu. Mau fakafetaʻi atu ʻi he feilaulau mo e fua, mo e hū kuo ke fai ʻi Kalevale. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku mau aʻusia mai ʻa e Sāpate, ko e Sāpate fakaʻosi ʻo e faʻahitaʻu fakakalisitiane ʻo e Lēniti. Ka ko e Sāpate Paame ʻo e hāʻele fakatuʻi ki loto Selusalema. Taʻu ʻe 2026 ʻa hono fakamanatua. Pea fakamanatua ʻe he Tonga ʻi he taʻu eni ʻe 200. Mau fakafetaʻi he ko e ʻofa taʻefilifilimānako pē ʻa e ʻAfiona ʻoku mau lave ai. Ka ʻoku mau ʻunuʻunu mai, ʻoku mau ongoʻi ko e kakai ʻalu mo foki kimautolu mei he ʻAfiona. Mau lea fakataha pē pea mo e punake, ʻoua muʻa naʻa te ke toe feia ha lea, ha fakakaukau, ha ngāue ʻoku hia. Ka ke tā pē ʻa e tefito ʻa e aka ʻo e kovi, ʻa e ngaahi angahala lilo toi ʻi heʻemau ngaahi moʻui. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau ʻunuʻunu mai, lōnuku ʻi ho ʻao ʻi he efiafi hoʻatā ko eni. Mau fakatahataha mai ke mau fanongoa ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ko kimautolu ko e tangata, ko e meʻa vaivai, ko e efu pē. Ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona, ko ia ia homau mālohinga. Ko ia ia ʻa e heletā tau ʻa e Kalisitiane ʻi hono teunga tau. Mau ʻunuʻunu mai ʻoku mau fakamālō atu, he ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa houʻeiki. Mau fakamālō atu he ʻoku lelei pē ʻa Hakailangitau ʻi he Tuʻi pea mo Haʻa Matāpule. Mau fakafetaʻi atu he fakalaumālie lelei ʻoku ke fai ki he tangataʻeiki faifekau pea mo hono fale. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e sikiato ʻo e siasi, sekelitali lahi pea mo e kau maʻu lakanga mo e siasi hono. Fakamālō he ʻoku fongofongo ola pē ʻa hoʻo potungāue. Pea ʻoku kei tokalingolingo pē ʻa e melino. Ka ʻi he ʻaho ko eni ʻoku mau ʻunuʻunu mai, ʻoku mau manatua ʻa e ongo ʻapi ʻe ʻOtua. Kinautolu ʻoku kei haʻisia, noʻotaki ʻe he angahala ʻi ʻapi pōpulaki. ʻA kinautolu ʻoku kei haʻisia, noʻotaki ʻe he ngaahi faingataʻaʻia fakaesino, fakaeʻatamai, fakaeloto, kae hulu atu fakalaumālie. Mau fakaʻamu pē ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona, hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hanga ʻo vetekina ʻa kimautolu mei he hoko atu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Mau ui kiate koe ʻEiki haʻamau ngaahi kupu ʻikai ke mau kau fakataha ʻi Saione ʻi he ʻaho ko eni. ʻE kau atu muʻa ho Laumālie Māfimafi, fakaaʻu atu ʻa e koloa fungani ʻo e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIsa ʻOtua siʻa ngaahi fāmili, fakafetaulaki ʻa e Sāpate Tupuʻa ni mo ha pīkiu mo ha tangi ko ia. Ka ʻi heʻemau kei maʻu ʻa e mānava moʻui, mau fakafetaʻi kiate koe. Tāmilo pē ʻa e lotu kae foki mai ki he ngāueʻanga mamafa ʻo e houa ko eni ʻEiki. Hoʻo kaunanga ʻoku vilingia ai moʻua ko e kelemutu pē mo e louʻakau. Ka ʻoku mau ui ho Laumālie ʻOtua ke ke hāʻele mai. Hāʻele mai huafa Sīsū Kalaisi ʻo fakamāfanaʻi hoʻo folofola. ʻOmai pē ʻa e kelekele hono fā. Koeʻuhi ko e pulapula ʻoku tō mei he folofola ʻa e ʻAfiona. Ke tupu pea ke fua, pea ke toʻulu, ko e ʻaho ʻe ututaʻu ʻo hoʻo foki mai. ʻAho pē ʻoku uki kimautolu ke mau hōsana ki langi taupotu. Uki kimautolu ke mau tali, ko homau Tuʻi ena kuo meʻa mai. Naʻe tala ʻe he ngaahi palōfisai pea ko e ʻaho ni kuo fakaaʻu ʻa e palōfisai ko ia. Ko e ʻaho fakataumuʻa ʻa ʻemau ngaahi ngāue ʻo fakakaveingaʻaki. Ko e kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Kau mai ho Laumālie ke ne alasi homau ngaahi loto ke mau tali moʻoni ʻa e kelesi faifio ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻoua te mau hangē ko e kakai Siu ke mau hōsana he ʻaho ni ka mau kalusefai ʻi ha ngaahi lau ʻaho pē mei heni. ʻEiki tokoni mai, hoko muʻa e Sāpate Paame 2026. Ko e Sāpate ia ke mau toe tali moʻoni homau ngaahi loto ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ʻa e ʻAfiona, hapai atu ʻa ho siasi. Mei he lahi ki he siʻi, ʻi he ngaahi fele mo fafo. Vetekina ʻa e ngaahi noʻotaki, ka tuku ʻemau ngaahi moʻui ke hāʻele ai ʻa e ʻAfiona. Hoko ʻemau ngaahi talēniti, hoko ʻemau ngaahi fānau, ʻemau koloa, ʻemau ngaahi meʻa hono kotoa pē, ko e meʻa pē ʻa e ʻAfiona ke tala ai ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, kau mai, mau hapai atu ʻa e ngaahi meʻa kotoa, kotoa pē ʻoku kau ki ai ʻa e lotu ni. Kau ki ai ʻa e ʻAfiona ke fakakakato ʻa e fakataha. Mau kole kotoa pē ʻa e ngaahi mālohinga ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo. Ka mau kole. 9 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 16. Saame 31, veesi 9 ki he 16. ʻOfa mai, ʻEiki, he ʻoku ʻiate au ho faingataʻa, kuo ʻosiʻosi hoku mata ʻi he hohaʻa, pehē hoku loto mo hoku manava. Ko e meʻa ʻi hoku ʻū fili kuo hoko ko e ʻitaʻanga, pea ko e kavenga ki hoku kau nofoʻanga, pea ki hoku kau feʻiloaki ko e ilifiaʻanga, ka sio ha taha kiate au ʻi he hala pea hola. He ne u fanongo ki he muʻumuʻu ʻa e tokolahi, ko e ilifia naʻe takatakai ʻenau puleakiʻi fakataha mai, naʻa nau fakakaukau ke ʻave ʻeku moʻui. Ko hoku ngaahi taimi ʻoku ʻi ho nima, hamusi au mei he nima ʻo hoku ngaahi fili mo hoku kau fakatanga. Ko e folofola launga ʻatautolu, ʻAisea vahe 50, veesi 4 ki he 9A. Ko ʻAtonai Sihova kuo ne ʻomi kiate au ʻa e ʻelelo ʻo e tamaioʻako, ke u ʻilo e ngaahi lea ke tokoni ʻaki ʻa e ongosia. ʻOku ne fafangu au ʻi he pongipongi kotoa pē, ʻoku ne ueʻi hoku telinga ke fanongo hangē ha tamaioʻako. Ko ʻAtonai Sihova kuo fakaava hoku telinga, pea ko au naʻe ʻikai te u talangataʻa, naʻe ʻikai te u foki ki tuʻa. Naʻa ku tuku hoku tuʻa ki he kautā, mo hoku kou ʻahē ki he kau fusi kava. Naʻe ʻikai te u fufū hoku mata mei he fakamā fuapē mo e ʻanuhia. Ka ko ʻAtonai Sihova te ne tokoniʻi au, ʻa ia naʻe ʻikai te u tuku ke lavaʻi au ʻe hoku fakamāʻi. Ko ia ai naʻa ku ngaohi hoku mata ke hangē ha maka hunu, ʻo ʻilo ʻe ʻikai lava hoku fakamā. ʻOku ofi ʻa ia ʻoku ne fakatonuhia au, ko hai ʻe fakamaau mo au? Tatuʻu leva, ko hai ia ʻoku ma hopo, ke ne ʻunuʻunu mai kiate au? Vakai, ko ʻAtonai Sihova te ne tokoni kiate au. ʻĒmeni. ʻOku pehē hoʻomou ngaahi moʻui ko e ʻasi ʻoku heka ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatau ange, ko e ʻasi ʻoku petekina mei he ngaahi noʻotaki kehekehe ʻe tāpuaki ʻe he ʻOtua he ʻaho ko eni, ke tupu pē ʻa e monūʻia, ʻa e potu te ne aʻu ki ai. Pele, ʻe mohu pea mahu ʻi he ngaahi tāpuaki. Ko e fakaʻamu ia ʻoku ʻoatu maʻa kimoutolu, koeʻuhi ko e feilaulau ʻoku mou fai, ʻi he commitment, ʻi he dedication, ʻi he ako hiva, ʻi he uike, ʻi he uike. Ke ʻoatu ha ngaahi tāpuaki lahi moʻo kimoutolu ʻe Sīsū ʻoku ne hāʻele mai he ʻaho ko eni. Mālō. Ko e folofola ʻe lau maʻatautolu he hoʻatā ni, ʻoku hā ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, vahe 2, veesi 5 ki he 11. Filipai vahe 2, veesi 5 ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea. ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. ʻA ia, neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻahi puke ki ai. Kae kehe, naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, ʻi heʻene toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, mo ʻene hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia ʻa e tōʻonga ʻo e tangata, naʻe fakamaʻulaloaʻi ia, heʻene hoko ko e faitalangofua, ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. Ko hono ō pē ia foki, naʻe mātuʻaki hākeakiʻi ai ia ʻe he ʻOtua, mo ne foaki kiate ia ha hingoa ʻoku māʻolunga ʻi he hingoa kotoa pē. Koeʻuhi, ke ʻilonga ha tui ʻi langi mo māmani, mo lolofonua, pea peluki ʻi he huafa ʻo Sīsū. Pea ʻilonga ha ʻelelo pea fakamoʻoni, ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, mo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he ʻaho ni, ko e Kosipeli ʻi hono hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 11. Mātiu vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi heʻenau ofi ki Selusalema, pea kuo nau aʻu ki Petefesi ʻi he moʻunga ko ʻOlive, naʻe toki fekau atu ʻe Sīsū ha ongo ako ʻe toko ua, ʻo ne pehē kiate kinaua, Mou ō ki he vilisi ko ena ʻoku hanga mai, he te mou ʻilo leva ki ha ʻasi ʻoku noʻo taki, pea ʻai mo hono ʻuhiki, vete ʻo taki mai. Pea ka ai ha lea ʻe fai atu ʻe ha taha, pea mou pehē, ʻOku fiemaʻu kinaua ʻe he ʻEiki, pea te ne tuku mai leva kinaua. Pea naʻe fai eni koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe he palōfita ʻo pehē, Mou lea ki siʻi Saione, Ko ena ho Tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Ko e ʻEiki faʻa kātaki, pea ʻoku ne heka ki ha ʻasi, ʻio ki ha kiʻi manu. Ko e tama ʻa ha manu toho palau. Pea ʻalu ʻa e ongo ako, ʻo na fai ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni kinaua ʻe Sīsū, pea na taki mai ʻa e ʻasi mo hono ʻuhiki, pea nau ʻai ki ai honau ngaahi pulupulu, pea ne heka ai. Pea ko e fuʻu tokolahi ʻo e kakai naʻa nau fālikiliki ʻa e hala ʻaki honau pulupulu ʻonautolu. Pea ko e niʻihi naʻa nau tuʻusi ʻa e ngaahi vaʻakau ʻo fālikiliki ʻaki ʻa e hala. Pea ko e fuʻu kakai naʻe ʻalu muʻomuʻa ʻiate ia, pea mo kinautolu naʻe muimui mai, naʻa nau fekalangaʻi ʻo pehē, Hosana ki he Hako ʻo Tēvita, poto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, Hosana ki langi taupotu. Pea ʻi heʻene hū ki Selusalema, naʻe ngatu ʻa e kolo kotoa ʻo nau pehē, Ko hai eni? Pea tali ʻe he fuʻu fononga, Ko Sīsū eni, ko e palōfita mei Nāsaleti ʻi Kāleli. ʻĒmeni. Faingamālie ki he Kāleli ko e tala. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto, ʻi he fakatapu ki he poto tapu ni. Fakatapu ki he fānau kae ʻumaʻā e makapuna houʻeiki, tui, mai Vaivai, ʻi he fakatapu ki he nane kau. Fakatapu ki heni ʻi ʻAositelēlia ʻaho. Pea fakatapu atu ki he siasi kotoa. ʻA ia mo e faingamālie ko eni. Fakakakato pē muʻa ʻetau ngaahi fatongia. ʻAve ke utu e fakatuʻutuʻu ni tau hanga ki ai. Muʻa pea fakakakato ʻetau fatongia, mo e faingamālie ko eni. Tau fakatau lelei, tau fekau e ʻaho. Te ta taki lalo. ʻAve hifo e lekooti ʻa e siasi. 2321. 2521. Ko e 26 eni. Ko e tuʻu ia pē, ko e lahi ia ʻa e femoʻuekina he ngāue. Ko ia ʻoku ʻi ai e faingamālie ko eni. ʻE talitali fiefia ko ē. Koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻOtua ʻoku fakahoko hono ʻafea mai ko e fekau. Pea ko e ngaahi tala fatongia ki muʻa. ʻE vaevae atu e fekau, ʻo na pē mo e ʻOtua. ʻAho ni. Meʻa ko ena ʻuhinga ʻa e palani kia ʻApasiate ka ko e uike ʻo e folau. Pea kuo ake atu ai ʻa e tāpuaki. Pea kuo fai e tali folau atu. ʻOku mau ʻiloʻi ʻoku lahi e ngaahi fatongia. ʻIkai ke ngata he fatongia ʻa e fāmili, ʻoku ʻi ai mo e fatongia ʻa e puleʻanga, filifaki atu ki Loma. Pea ʻoku ʻi ai mo e fatongia fakaehoa. Ka neongo ia, ʻaho ni, mau lau koloa, mau lau tāpuaki. ʻO ʻuhinga fakakoloa ʻa e ʻOtua, ka tau felōngoaki. Talamonū atu. Tau ʻalu ka mo e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e hāʻele fakatui ʻa e ʻaho ni, ke hiko taloni, fakataha mo Palesita, fakataha ʻa e ngaahi fatongia ʻoku totonu ke fakataha, ʻo hiko ngaahi fāmili, ʻe he kakai ʻo e fonua, mo e tau fāmili ko e ʻOkalaia. Ko ʻetau ngaahi fatongia ki he uike ni, mo e meʻa ʻe kuo ʻosi fai hanga ʻi he kau ʻa e vahevahe, ʻo hiko ʻetau polokalama faka-Uike Tapu. Kamata ia ʻaho ni. Toki hili ʻetau malanga, ʻetau fakataha he kau, ʻa e kiʻi fatongia fakataha ki he tauʻatāina, ka hili ia toki fai pē mo e lotu. ʻE fakamahino kamata ʻetau Uike Tapu, Uike Pāsione, Uike Toputapu, Uike Lotu, ʻi he ʻaho ni ko ʻetau fononga. Ko e pongipongi leva ʻetau polokalama ki he hoka ʻe 7, fakafāmili pē ʻi ʻapi. Ko e pē ʻa hono polokalama, meʻa hifo pē ki he tohi Fale Kamesi. Ko e ʻaho Tūsite, te mou toe ʻi ʻapi pē, ka ko e fakaʻamu. Fakaafeʻi ʻa e kiʻi fāmili. Ko e fakaʻamu, ko e fale ʻa e kau. ʻIkai femahinoʻaki, ʻikai feʻilongaki. Ka ʻoku totonu tau feʻilongaki pē. ʻOku fakaafeʻi e fāmili ko ē ʻe maʻu ʻe hoʻo koloa. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi fāmili, totonu ke tau fakaafeʻi, ʻa e kiʻi meʻakai tau tina fakataha, pea ka hili ia, fai ai pē mo e polokalama ʻo e Uike Toputapu ni. Ko e ʻaho Pulelulu te tau foki mai ai ʻi falelotu ni, ko ʻetau polokalama ko e pō lea, sea ki ai ko e hoa sili fakataha, ko e lea ki ai, ʻoku fakakakato ia pea mei Peteseta, ʻe Siale Talakai, kae pehē foki he taki ʻo Matātai ʻe Vani, ke fakapēsini. Ko e ʻaho Pulelulu, te tau toe foki mai pē ki heni, ʻo fakakakato ai ʻa e ngaahi polokalama ko eni, mo e feʻahiʻaki fakakalasi ʻaho. Naʻe ʻosi vahevahe atu pē ia. Ko e toe pē eni e kalasi ʻaho, ke nau kumi ha feituʻu lelei, ke nau fakatahataha ki ai, ʻoku faingamālie ke tau kapini, pea ʻoua te tau fepakipaki pē ha feituʻu ʻe taha. ʻA ia ko e anga ia e vahevahe, ʻEkisoto, te nau teuteu nautolu e sea. Ko e kalasi ʻaho ko Peteseta, te nau teuteu nautolu e lea. Pea fāmili Pētani, ko nautolu e sea, ko e moʻui he kelesi, teuteu nautolu e lea. Ko e Nāsaleti, teuteu nautolu e sea, nautolu e leka, nau teuteu e lea. Taha ia Kalaisi, sea nautolu, pea ko e lea, Matātai ʻe Vani. Ko e Falaite leva, tau fakakakato ki ai ʻetau Uike Toputapu, ʻe tau ʻi heni ai, ke fakakakato ʻa e Falaite Lelei mo e malanga pekia, ʻa Selasiale, ʻe fakakakato ʻetau malanga. ʻI he ʻaho Falaite, ki he ʻaho Sāpate ko e polokalama ʻa e ʻAkutanga. Pea ʻoku ou tui, ʻosi mateuteu ki ai e taki ʻAkutanga, tau fili atu mo e kau tokoni, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi mateuteu pē ki ai e taki, mo e toe kitautolu siasi, ʻa e fatongia mo e tokanga ki he malu mo e hā, pea pehē ki hono tauhi ʻa e ʻAkutanga. Tau toki talanoa ki ai ʻa hili e malanga. Ko e failotu ki ai, ko e faʻē ʻa e ʻapitanga. Ko e malanga, tatai faifekau, fakataha mo e sākalamēniti. Ko e ʻaho Pulelulu ko ē ʻo e uike ni. ʻO ka hili pē ʻetau pōlea, ʻe talitali mai leva ʻetau simu ui lelei. Haʻu ko ē ki heʻetau polokalama, kapau ʻoku ke fie simu ui lelei koe. Ka hili ʻetau polokalama ʻalu ko ia. Ka tuʻu ʻi mautolu ko ē ʻoku mahamahaki, ʻe mau ō ʻapi ʻi Holohe, ke sivi kimautolu. Koeʻuhi ke ʻoua te mau toe hela ki falemahaki mo e toketā. ʻE hoko atu ʻetau simu ui lelei, hili pē ʻetau polokalama. Ko e ngaahi fakamālō, ʻi he Puleiva kae ʻumaʻā ʻa e faiva, ʻa e fakamālō, ʻe kau kae ʻumaʻā e malanga, kimoutolu siasi. ʻE taha eni ngaahi hiva, naʻe lava atu mo e Puleiva, ʻo fakakakato ʻi heʻetau pō hiva ua taha. Tala hiva leva ʻe taha, tau fakakakato ia he Sāpate, ʻa e Falaite Lelei. Ka ʻoku ou tui, naʻe fakaʻosi ia, ʻe lahi hono uki e hiva. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku māvae ai ʻa e ngaahi hiva, mo hono fakakinaʻi e ngaahi potu telinga. ʻOku fakamālō atu he lotu. ʻE ola ai ʻetau ngāue, tau kei fiemaʻu pē. ʻOku ʻikai ke ʻosi ia. Ko e hiva ko eni ʻe fai ʻo taʻengata. Ka ko e kole atu, tau faingamālie. Fakahili ai, teuteu atu e houʻeiki tangata ke nau tali. Fakahili e houʻeiki tangata, teuteu e houʻeiki fafine ke nau tali. Hili ia, teuteu e fānau ke nau tali. Ka tau ngāue same time mamoto. Ko e kole. Faingamālie pē, tau fānau pē ke tau kiʻi fai ngāue. Fai ngāue fakafoʻofa. Ko e tā ʻetau hiva. ʻE tokoni ki he peisi, mo mai poupou ki heʻetau ngāue. Fakamālō atu, lotu, kae ʻumaʻā e taliangi. ʻO kakato e fatongia e Puleiva, toe pē ʻetau fatongia ʻi hotau ʻapi ni. Hili pē muʻa e lotu, ʻe fai ʻetau kiʻi fakataha, ʻe toki ʻalu pē faifekau, kiʻi fakataha ko eni ka teuteu ʻetau ʻapitanga. ʻO ka hili pē eni, ʻoku ʻi ai e paʻanga talaʻofa, ʻoku ou tui ko e paʻanga tikite naʻa tau folau mai mo ia, ka ʻoku ʻikai ke te ui ko e paʻanga tikite, ui ko e paʻanga talaʻofa. ʻOku mou ʻosi meaʻi kotoa pē ʻa e ʻuhinga e paʻanga talaʻofa, ʻikai lau lahi, ʻikai lau siʻi. ʻOku lau pē ʻa e tūʻuta, ʻe fonu ai e puna, ʻe kakato ai mo fakaʻaongaʻi ki he ngāue ʻa e kau tamaioʻeiki hangē ko ʻetau faifekau. Ko ia, ʻoku ou tui ʻo ka hili pē eni kole atu ki he punake hoʻo matau hiva, ka hili pē ia, ui atu mo e kau pē ʻo tei, mo meʻa mai, fai e tatai faifekau ka nau lotu kimoutolu. Punake, ʻomai muʻa ʻetau hiva, ka fai ʻetau paʻanga. Ko eni ia ʻEiki ʻa e foʻi mā, ko eni ia e mataʻi-ika. ʻOku mau hapai atu pē ki he ʻAfiona, ke fai ʻaki ʻa e ngāue ʻo fai ʻo e sevāniti ʻi homau lotolotonga. Ke ke tāpuaki, ke ke tāpuaki, ke ke tāpuaki mai. Tāpuaki ʻOtua ʻa e ngaahi kato ʻo e masiva ʻoku toʻo mei ai. Fakafoki, ka ke ke fakafonu, ka ke ke liuliu mai ngaahi tāpuaki. Tāpuaki mai ʻa e ongo kaunanga ʻoku nau hapai e ʻofa ʻa e siasi, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatulou atu ki he Maʻunga Kelesi, ʻi he faingamālie ko eni, ko e fakaafe pē ki ha taha naʻe hoko hono ʻaho ʻi he weekend, pe ko e ʻaho ni, pea ke kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa ni, ke fai pē haʻatau lotu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he tau lelei, ʻo fai maʻu, ʻo ke aʻusia ia, ʻo pē ʻi he weekend pe ko e ʻaho ni. Ha taha naʻe hoko hono ʻaho ʻi he weekend, pe ko e ʻaho ni. Kātaki ʻo lava mai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he tamaioʻeiki ko eni, pea mo e fefine, pea mo e tama ko eni. ʻIa, ko e aʻusia honau ʻaho fakaʻeiki ʻi he maama ko eni. Fakafofongaʻi atu e malanga, pea mo foki ʻa e kāingalotu ʻo hēvani, ʻemau talamonū atu kiate kimoutolu, ko ia ke aʻusia homou ʻaho ʻi he ʻaho ni. Tau kau fakataha pē pea mo e ʻIkiseli ʻo e ʻaho ni, fakamoʻoni, ʻilonga ha tui ʻi langi, māmani, lolofonua, ʻe luki kia Sīsū. ʻE ʻilonga ha ʻelelo, fakamoʻoni, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku talamonū atu ia kiate kimoutolu ʻi homou birthday ʻaho ni. Kole ki he kau ifi, ke nau ifi mai e happy birthday, kae tau hiva talamonū, ʻi heʻenau hoko honau ʻaho ʻi he ʻaho ni. Fakamaile ʻo e taʻu ʻe taha ʻo e Tonga, tauhi lelei ʻe he ʻAfiona ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki, kaunanga pea mo e tofiʻa ko eni. Hounga ki homau loto ʻa e haohaoa ʻo e tauhi. ʻOku ʻikai ke filifilimānako, ka tatau pē ki he ʻaho kotoa. Ko eni ʻi he ʻaho ni ʻoku ngāue muʻa ni ke fakamoʻoni atu ki hoʻo ʻofa pea mo hoʻo tauhi. Kau ngāue fakataha pea mo e Kosipeli ʻo e ʻaho ni kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Moʻunga Heamoni. ʻI heʻemau talamonū kiate kinautolu ke nau maʻu ha ʻaho fiefia mo e moʻui ʻo fuoloa. Tuku pē ʻEiki ke ke tauhi, ke ke kau ʻi he fononga, hangē ko e folofola fakatalamonū kiate kinautolu he ʻaho ni. Ke nau pelutui atu pē kiate koe, pea ke nau fakamoʻoni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō e tauhi, mālō e ʻofa. Mau lotu ke ke fakamonūʻia ai pē honau ʻaho fakataha mo honau ngaahi fāmili. Fakamalumalu he hala fononga ki he taʻu ka hoko mai. Ke finangalo ke nau toe aʻu ki he ʻaho pehē ni. Mau tuku atu pē ki he ʻAfiona pea mo hoʻo tataki. Kae tāpuekina, ke fakamonūʻia ʻa e hala fononga ʻo e moʻui, ʻoku mau lotu ia mo e kole, fai atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fānau, ko hoku hingoa ko Lepeka. Mālō e lelei fānau Moʻunga Heamoni. Mou fēfē hake? Sai pē, mālō. Mahuʻinga pē Sāpate ke fai pē haʻatau kiʻi polokalama pē. ʻI ai pē ʻetau fai kiʻi fehuʻi, mo ʻetau kiʻi talanoa nounou ʻaupito pē mei he kosipeli ko ia naʻe lau ʻe Kika. Mahuʻinga ke ke fanongo fakalelei, hiki ho nima ki ʻolunga, pea ke tali fehuʻi. Kapau te u tala atu ʻoku tonu hoʻo tali, pea ke kiʻi luelue mai leva kimuʻa kiate au. Fanongo fakalelei. Ko e Sāpate mahuʻinga ʻa e ʻaho ni ki he Kalisitiane. Fehuʻi. Ko e hā hono ui ʻo e Sāpate ni? Mahino ko e Sāpate Paame, ʻoku ʻikai ke kiʻi faingataʻa. Mahino e Sāpate Paame. Ko e hā hingoa ʻe taha ʻo e Sāpate Paame? ʻAsi pē ʻa Sīsū, ʻasi pē. Ko e hā hingoa ʻe taha ki he Sāpate Paame? Manatuʻi, hiki ho nima, ʻo toki tala atu ke ke tali, ka ka tonu, ka ke luelue mai leva kimuʻa. ʻIo, ʻoku ou sio ki he nima Teresa. ʻIo, Resa. Sāpate Hāʻele Fakatuʻi. Pasipasi kātoa. Luelue mai Teresa kimuʻa ni. Tō atu e tali ʻa Teresa. Mālō. Ka, ʻi he Hāʻele Fakatuʻi, ko e fehuʻi, ko hai naʻe hāʻele fakatuʻi? Ko hai naʻe hāʻele fakatuʻi? Nima ki ʻolunga, ka tonu hoʻo tali pea ke luelue mai kimuʻa. Nima ki ʻolunga. Ka fite nima. Ka kimuʻa, nima ia ko eni. ʻIo, tali. Pasipasi. Tolu. Ko e taimi ʻe hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū, naʻe ʻikai kaila fānau, kau leka ko ē hangē ko kimoutolu, mo e kakai lalahi. Ko e fehuʻi. ʻOku mahino ʻenau tokanga, ē? Ko e kata eni mahino tokanga fānau. Ko e fehuʻi. ʻOku ʻi ai e foʻi lea kamata ʻaki e hā, H. Ko e mataʻitohi pē ʻe ono. Ko e hā e foʻi lea ko ē naʻe kaila ʻaki e fānau? Tō atu. Fā. Naʻe hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ʻi he kiʻi monumanu. Sio pē ki heʻetau fakatātā. Naʻe hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū he kiʻi monumanu. ʻOua toe fafana ka kai. ʻOku ou sio pē ki he nima ʻoku hiki mei mui. Ko e hā e hingoa ʻo e kiʻi monumanu? Kiʻi pakitia kiate au. Ko e hā e tali? Ko e hā e tali? Ko e tongikī, tō atu, luelue mai, ko e tongikī, ko e tali. ʻE, tau fiefia, Tonga Haʻamoa, tali ko e tongikī. You're right. Mālō ʻaupito. Sai, fakaʻosi. Ko e lēsoni ko eni naʻe lau ʻe Kika. Talaange ʻe Sīsū ki he toko ua ʻo ʻene kau ako, mo ō ki he vilisi ko ena ʻoku hanga mai, ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻasi. Vete ʻa e moʻo taki, untie. Vete, pea mo taki mai ia kiate au. Ka ʻi ai ha taha ʻe lea atu kiate kimoua, mo talaange ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. Fehuʻi. Ko e hā e lea naʻe talaange ʻe Sīsū ki he ongo ako ke na talaange ki ha taha ʻe lea kiate kinaua heʻena vete ʻa e kiʻi ʻasi? Ko e hā e lea naʻe talaange ʻe Sīsū? Hiki, hiki, hiki. Faleʻi mai taha tai faifekau. ʻIo, ko e nima ʻe taha mei mui. ʻIo. ʻIo. ʻĒmeni. ʻO ʻemau ko e Sāpate Paame 2026, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki. Fakaʻamu e ʻEiki ke maʻu pē kei siʻi, kei lelei pē ʻa loto, ke ʻEiki ʻuliʻi. Pea tuʻu heʻene tohi, ʻa homou hingoa ko e koloa kākakato ʻa e ʻEiki Sihova. Fānau, ko e kiʻi ʻasi koe, ko e kiʻi ʻasi au. ʻOku fiemaʻu ʻe Sīsū ke ne ngāueʻaki. Everything that you have belongs to God. The life that you have, the studies that you're currently doing. To our more adult youth, as young adults, the career that you have belongs to Jesus. Fakaʻamu pē ʻEiki ke ne maʻu pē kei siʻi. Fakatokangaʻi pē he ongoongo he taha e ngaahi māhina kuo tau situʻa ki ai, taha e ngaahi ʻapisiasi ʻi Nuʻusila, fakatau ʻikai ke ha kakai ke fai lotu. Ko e fakaʻamu ange pē senituli ua e lotu ʻa e kau Tonga, kau tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, heʻikai ke tau ʻaho pehē. Ko e kiʻi ʻasi koe ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū. Fakatauange ke mou hoko ko e kiʻi ʻasi pea ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi heʻene ngāue ʻi Nuʻusila ni pea mo māmani foki. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke hoko muʻa ʻene kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ke hoko mai ʻa Sīsū ke tāpuakiʻaki kimoutolu ʻi hoʻomou ngaahi fele mo fafo, fānau ʻoku ngaahi ako. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau toe hiva, 495 himi, ko e meʻa te tau hiva. Sīsū ne hāʻele mai, tui Sīsū. Leta ki ʻasi, ʻa e palōfisai. CCC, Hosana ki he ʻEiki, ʻe siʻi leʻo ʻo e Tamaiki. Ngāue ʻa e kolona, ʻa e kau mai ki tuaʻā, hiva Saame mo hihiki, taʻemuʻa ʻa e kau tamaiki. Kole ki he kau mātuʻa, poto mo haʻu māʻolunga, ʻeʻa ki he siʻi tamaiki na, ʻilo ʻa e Mīsaia. ʻOku ne kei tuku mai ʻa e nafa ʻa e Tamai. Naʻa ʻilo ʻe ia tuku hono koloa lelei. CCC, Hosana ki he ʻEiki. ʻE siʻi leʻo ʻo e tamaiki. Ko ena ho Tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hosana ki langi taupotu. Ko ena ho Tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hosana ki langi taupotu. Ko e kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo hono fale tapu, pea mo e potu tapu ni. Tapu mo houʻeiki. Haka ʻi he lahi kuo tau he tui, mai ʻa Palaivai mo Haʻa Matāpule. Tapu mo tangataʻeiki taulaʻeiki lahi, pea mo hono fale. Tapu atu tangataʻeiki sētuata lahi, pea mo haʻa sētuata. Tapu atu taulepa, mo e ngaahi poutuliki ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Tapu atu Vaimoana, Manukia, ngaahi vāsi koula ʻo Moʻunga Heamoni. Tapu mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, mo e kau ngāue ʻa e Siasi ʻi he 2026, ongo faʻē fale, talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Fakafetaʻi mo fakamālō ki he kau kaunanga, pea mo e tamaioʻeiki, nau poletaki, ke tokoni ki he fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻA Sola mo Langi, tau te fua he pangai ʻo e ʻOtua, fakafetaʻi. Mālō e meʻa mai. Kau talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kau fakamonū muʻa ʻeku koloa, kuo u taʻimālie ai, ʻi he Sāpate Paame ʻo e 2026. Kuo u talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hoko mai, kau tau hosana mo e fānau. Vakavakai ke ʻi ai pē ngaahi teunga lanu blue, tau kei fānifo pē ʻi he blue wave, pe ko e peau pulū ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Kei maʻasi pē. Ko e fakamanatu ʻe he Kolisi ko Kuini Sālote ʻa ʻenau teau taʻu. Naʻe ʻaukau ʻi Tonga ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e ʻapiako tupuʻa ke fakamanatu e taʻu teau. Taʻu ni, ʻe ʻi ai hotau niʻihi te tau ʻaukau ki Tonga ke fakamanatu ʻa e taʻu 200, senituli ua ʻo e lotu. ʻAho ni, 2026. Taʻu ʻe 2026, fakamanatu ʻo e Sāpate Paame, ʻo e Sāpate Hāʻele Fakatuʻi. Ko e taʻu ia ʻe 200, ko hono fakamanatu ʻe he Tonga ʻa e mahuʻinga ʻo e Sāpate ko eni. Ke fehuʻi nai pe naʻe anga fēfē maʻu e hingoa ʻo e Sāpate Paame. Kosipeli pē ko e hiki tohi ʻe Sione, naʻa ne tohi ai ko e hingoa ʻo e ʻakau naʻe fesi ʻo fola mo taʻataʻaloʻaki ʻe he kakai ʻi he ʻaho ko ia ko e Paame, maʻu ai e hingoa Sāpate Paame. Ko e ngaahi kosipeli sio fakataha, ʻikai ke nau lave ki he hingoa ʻo e ʻakau. Ka ʻoku tala ʻe he faaʻi kosipeli, kuo panaki ʻa e Pāsova ʻo haʻa Siu. Ke fehuʻi ko e hā e Pāsova? Ko e kātoanga ia ʻoku fakamanatu ai ʻe haʻa Siu, haʻa ʻIsileli, ʻa hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei he nofo pōpula ki ʻIsipite. Taʻataʻa ʻo e lami, ʻīsope, luluku ʻaki ʻa e kau matapā. Ko e tukufakaholo faka-Siu, pe ko fē ʻi Kāleli mo e ngaahi tukui fonua kaungāʻapi, pau pē ke fai e ʻaukolo ʻi Selusalema, ko hono ʻuhinga, fakataha ki he tefitoʻi fāmili, ko e ʻulumotuʻa, ko e teu ʻo e Pāsova. Pea ʻi he Pāsova ko ia, kuo pau ke fononga ʻa Sīsū Kalaisi mei Kāleli ki Selusalema. Ko e fononga fakaʻosi ia. Pehē ʻe he ngaahi tala Tohi Tapu, ko e fononga ko ia ʻoku maile mai 120. ʻA ia ʻoku pehē pē, ko e kilomita ʻe 193. Koeʻuhi ke faingofua ange ki he tama hino. Pehē pē ko e 190 tupu mei Walworth ki Morrinsville. Manatuʻi pē ko e taimi ko ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha motorway ia, pe ko e ngaahi meʻalele tālā ko e ʻaho ni. ʻA ia naʻe kamata e fononga ʻa Sīsū mei he tokelau, Kāleli, ki Nāsaleti, ki Kāpaneume, fakataumuʻa ki Siutea, ka heʻikai ke kolosi ia ʻi Samēlia. Pau pē ke ne takatakai, takai he ngaahi tafatafa kolo. Fononga mai ai Samēlia, kolo ko Saika. Manatuʻi e fefine ko ē Samēlia he Paipeli, malanga ko ē naʻe fai ʻi heʻetau feʻaʻahiʻaki he Northcote College. Tau fononga mai eni Maʻasi, Sāpate fakaʻosi eni. Pea mei Siutea, mei ai Siutea, aʻu e fononga ki Selikō. ʻI ai e talanoa ʻo Sakiasi. Aʻu mai ki he talanoa e tangata kui ko Pātimiosi, ke u ʻā pē muʻa, taha ʻetau ngaahi malanga ʻi he faʻahinga ni. Pea ko e kosipeli ʻo e uike kuo ʻosi, kuo ʻi Pētani ʻa Sīsū, fakamoʻui ʻa Lāsalosi mei he mate. Kātoa ʻo e ngaahi mana ko eni, naʻe lauta e kakai, pea naʻe tupulaki ʻa e kau muimui ʻo Sīsū. ʻAho ni kuo mavahe ʻa e fononga mei Pētani, fakaofi atu ki Selusalema, aʻu ki Petefesi, tuʻu he tafatafa tumutumu ʻo e moʻunga ko ʻŌlive. ʻA ia ko e moʻunga ʻŌlive ʻoku tuʻu ia ʻi tuʻa Selusalema. Hangē ko e talanoa ko ia maʻa ʻetau fānau. Talaange ʻe Sīsū ki he ongo ako, vete mai e ʻasi. Taki mai e ongo ʻasi, falikiliki he kakai, ko honau pulupulu, tuʻusi e ngaahi ʻakau, falikiliki ʻaki. Pea heka Sīsū ki he ʻasi. Ko e fakamoʻoni ki he palōfisai, ko e hāʻele fakatuʻi ki Selusalema. Pea ko e fuʻu kakai naʻe ʻalu muʻomuʻa mo ʻalu muimui. He ko e palōfisai ko ena ʻo tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Pea kalanga e kakai, Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hosana ki langi taupotu. Mātiu vahe 21. Konga kimuʻa veesi 5, mo e konga kimui veesi 9, ko ʻetau veesi malanga. Kaveinga e māhina ʻoku pehē mai, ko e kelesi fai feʻofoʻofa ʻa e ʻOtua, ke ui, ke liukava māʻoniʻoni, pea ke tau tali moʻoni loto ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Fokotuʻu pē ha kaveinga ki he ʻaho ni, ko e kelesi fai fio ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kelesi fai fio ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻUluaki, naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hū atu, hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema. Ko ʻene hoko mai ke fakakakato ʻa e ngaahi palōfisai. Taʻu ʻe 500 K.M., pe lahi ange ai, palōfisai ʻa Sākalaia, ko ena ho tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Fai totonu, fai fakamoʻui, ko e ʻEiki ʻoku faʻa kātaki. ʻOku ne heka ki ha ʻasi, ki ha kiʻi manu, ko e tama ʻa ʻasi fefine. Ko e tuʻi ʻoku meʻa mai ko e fai fakamoʻui. Ko e tuʻi, ko e sevāniti mamahi. Ko e tuʻi ʻoku heka mai ʻi he ʻasi, ko e tama ʻa e ʻasi fefine. Tau fast forward mai mei he palōfisai ki he Sāpate Paame. Selusalema kuo ngatū, ko e lea ia ʻo e kosipeli. Tokolahi kakai ia. ʻI ai e laumālie ʻo e fiefia. Fiefia haʻa Siu, naʻa nau ʻamanaki ko e tuʻi eni, ko e ʻeikitau eni. Te ne tauʻi, te ne veivā mo Loma, ke vetekina kinautolu mei hono fakapōpulaʻi ʻe Loma. Kae pango, naʻe hāʻele mai ʻa e tuʻi, ʻomai ʻe Sīsū ia ʻa e fakatātā kehe. Lotolotonga pē ʻo e longoaʻa mo e fiefia, ʻoku ʻi ai e kiʻi laumālie fiefia ʻoku ʻomai ʻe he tuʻi ko eni. Kiʻi laumālie moʻulaloa. Ko Sīsū ena, ko ho tuʻi ʻoku ne meʻa mai kiate koe ʻi ha ʻasi. Ko e ʻasi, ko e ʻasi mui ʻoku teʻeki ai ke hekasi. Ko e taipe ʻo e laumālie ʻoku fakatōkilalo. He ko e ʻeiki, ka kuo anga fakatuʻa. Ko e Pilinisi ʻo e Melino. Naʻe ʻikai hāʻele mai ha hoosi, ko e fai haʻane talatau, pe ko haʻane kātoanga. He ko e founga ia naʻe ngāueʻaki ʻe haʻa Loma, ʻe Kalisi, pea aʻu kia ʻAlekisānita Lahi. Ka ko e ʻasi, ko e sevāniti, falengamamahi. Ko e tuʻi ʻoku moʻui fakasevāniti. Ko e tuʻi ʻoku moʻui talangofua. Tala mai pē ʻe ʻAisea he ʻaho ko eni. Ko e tama ako, ko hono ʻelelo, te ne lea ha ngaahi meʻa lelei ke tokoni ki he ongosia. Pea ueʻi e telinga ʻo e tama ako ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e fanongo ko e telinga fakamatelie, ka ke fanongo ʻaki e loto. Ko e tali moʻoni loto ʻa Sīsū Kalaisi. Tala mai ʻe Filipai, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē. ʻA e loto ko ia naʻe ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e loto ia, ko e loto fakamasivesiva. Ko e loto fakaʻakiʻakimui. He ko e sīpinga ʻo e moʻui, ko e fakaʻakiʻakimui. Ko e fakakaukau ʻo e vete noʻotaki, ko e fakatauʻatāina. Ko e vetekina ʻo e hopoate. Naʻe fiemaʻu ʻe he kau Siu ia ʻa e mālohi, ka naʻe hoko mai ʻa Sīsū ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ʻoku fai fio ʻa ʻene kelesi, ke ne kumia mai ʻa e fakamoʻui kia kitaua haʻa tangata. Ko e fakakaukau ʻo e Hosana, kaila fānau mo e kakai, Hosana ki he hako ʻo Tēvita, Hosana ki langi taupotu. Ko e ʻelito mo e uho ʻo e Sāpate Paame, ko e kalanga Hosana ʻa e fānau kia Sīsū Kalaisi. Pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e Hosana ʻoku ʻuhinga fakamoʻui leva. Save me now. Fakamoʻui leva. Ko e fakakaukau mo e ʻamanaki naʻe tokua ʻi haʻa Siu, ko eni e tuʻi, te ne fai hono vetekina kinautolu mei he fakapolitikale. Lingi toto. Tuʻunga ai ʻenau Hosana mo ʻenau fiefia. Naʻe ʻikai ke nau lavelaveʻiloa, ko e founga ʻa e ʻOtua, ko ʻene kelesi fai fio, ʻoku ne ʻomai hono ʻAlo, hoko mai ke kumi, ke fakamoʻui honau ngaahi laumālie. Neʻineʻi ke kaila e kau haʻa Siu ʻi he ʻaho ni, Hosana, lau ʻaho pē, ka lusefai ia. Fakaʻānaua e Saame he ʻaho ko eni, fakaulo mai ho fofonga ki hoʻo tamaioʻeiki, pea ʻi hoʻo meesi ʻOtua ke fakamoʻui kimaua. Mo ngaahi amoni, ʻoku tau ʻi he tōmui ʻo e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane, ʻo e Lēniti. Tau situʻa ki he talanoa ʻo e uike kuo ʻosi ʻa ko Pētani. He ko Pētani ko e ʻuhinga ko e fale ʻo e mamahi. Ko e Lēniti ko e taimi ʻo e ngaahi mamahi naʻe foua mai ʻe hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko e kelesi fai fio, ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fai fio ko e lea ia ʻo e kakala. Meaʻi ia he tamaiki mei he Paki mo e Toʻi. ʻa Takamotonga. Kapau ko e kakala ʻe tolu ʻoku ʻiate kita, ʻe maʻu ʻa e ʻalaha kehekehe ʻo e foʻi tolu ko ia, pea ka toe fio, ʻoku toe ʻi ai pē hono ʻalaha kehe. Ko e faifio ia, blended. Faifio fakapālangi ʻoku pehē blended. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fuo taha pē ia. ʻOku ʻikai ke one dimensional. Ka ʻoku lahi pea ʻoku liuliunga. ʻOku ʻikai feifeiavale pe vaivai. ʻOku ʻi ai e meesi, ʻoku ʻi ai e totonu, ʻoku ʻi ai e kātaki, ʻoku ʻi ai e fakamolemole, ʻoku ʻi ai e fakamoʻui, fakamoʻui koe pea mo au mei he angahala. ʻOku ʻi ai e liliu moʻui, ʻoku ʻi ai e fakahaofi moʻui, ke liuanga, ke ʻoua fakaangatatau ki he maama ko eni. Ko hono lote kotoa, fio kotoa e ngaahi kakala ko eni. Ke fio māʻoniʻoni, faitotonu mo e angavaivai, pea mo e loto malū, angamalū. Ke fio e mālohi, anga mokomoko, fakafiemālie. Ke fio e tuʻi, pea mo e sevāniti, ko e tamaioʻeiki, kaunanga. Ko e faifio ʻa e ngaahi kelesi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e kelesi faifio, pe ko e blended grace. Ko ha moʻui ʻoku ne tali moʻoni loto ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ʻoku makehe moʻui ia ko ia. ʻOku ngingila pē ia ka ʻoku ʻalaʻalaha. Fakamolemole pē, lahi pē kau Kalisitiane, lahi pē kau faifekau, lahi pē tangata malanga, lahi pē fefine malanga mo akonaki, lahi pē ngaahi siasi faka-Kalisitiane ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e blended grace, ke tali moʻoni ʻi loto ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke hā ngingila mai ia ʻi he moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e hōhōʻatamaki, pea ʻoku ʻikai faifio, pea ʻe tonu pē ke tau pehē, ʻoku fiofio, taʻeoli, hangē pē ha ʻota fuʻifuʻi mai ʻa. Ko e kakai Siu ʻi he ʻaho ni, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau pue pē, naʻa nau kaungā pue pē ʻi he Hosana. But they missed the point. They missed the whole purpose of why Jesus came. ʻA e ʻuhinga moʻoni mo totonu ʻo e hāʻele fakatuʻi ki Selusalema. Naʻa nau nofo pē ʻi ʻapi moli ka naʻa nau fuʻu hala. Siasi, ko e fakatokanga, naʻa ku tatau pē ʻi he pue, kae pue noaʻia. Kaihaʻasi ʻe Sētane hota taimi, ngaahi ʻuhinga totonu, ngaahi ʻuhinga ʻo e koloa fakamatelie, ngaahi ʻuhinga fakakaukau fakapolitikale, kae ʻikai ke ta nofo ke fafanga hota laumālie. Ko e fakatokanga ʻa e Sāpate Paame, tau hosana ki he ʻOtua, tau ui ki he ʻOtua ke fakamoʻui leva ʻa kitautolu. Ke hoko mai ʻa Sīsū ke ne teuʻi ʻa Selusalema foʻou, ʻe teuʻi ia ʻi hota loto. Pea te ta toki lea ʻaki, ʻilonga ha ʻelelo, ʻilonga ha tui, ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e Tuʻi. Ko ha moʻui ʻoku tali moʻoni e kelesi faifio ʻa e ʻOtua, hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e moʻui ia ʻoku ne fakaʻatā ia ke ne hoko ko e kiʻi ʻasi. Hāʻele ai ʻa Sīsū. Fakaʻatā ʻene meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo koloa. Ko e moʻui ʻoku kaila mei loto, Hosana, Hosana ki langi taupotu. Ko ena ho Tuʻi, ʻoku ne meʻa mai kiate koe. He ko Sīsū kuo pau moʻona ke ne tuʻi fakaleveleva. Punou ki ai kotoa e faʻahinga mo e lea, ka ʻe tuku ʻa e monūʻia ʻi he potu te ne aʻu ki ai. Pea ʻoku hangē ha ngoue ʻo veina ʻo lahi hono tāpuaki. Ko e kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ena ho Tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hosana ki langi taupotu. ʻĒmeni. Ko e kātaki ke meʻa ʻaki ʻetau hiva 468 e himi, 468. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva, ʻe punou pē ki ai kotoa e faʻahinga mo e lea. te ne aʻu ki ai, hangē ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki. Veesi fakaʻosi, ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga ʻo hotau ʻuluaki, ne toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa he fānautama ni. Hosana ki langi taupotu. Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Kuo hoko mai ʻa homau Tuʻi kiate kimautolu. Pea ko e hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi he maʻunga kelesi ʻo e hoʻatā ni. Kuo fai homau fakakoloa he kaunanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea kuo kai mo inu homau laumālie. Pea mo e poleʻi ʻemau moʻui ʻi he kelesi faifio ʻofa ʻa e ʻOtua. Kuo hoko mai ai ʻa Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Fakafetaʻi ʻemau tāpuaki. ʻEne poleʻi e kamataʻanga ʻo e uike tapu ʻoku mau fononga ni. Ke ke fakamanatu ʻaki ʻa e Sāpate Paame mo e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻaho ko eni. ʻEmau monūʻia kuo hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kelesi ia ki homau lotolotonga. Pea ke faifio ia mo e tangata. Naʻa ne liliu hono anga fakaʻotua ʻo hoko ko e tangata, ke hiki hake kimautolu pea mei he mate ki he moʻui. Mau kau fakataha ʻi he hosana fiefia ʻo e ʻaho ni. Mau kole ʻEiki, fakamoʻoni ia ʻi homau loto he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Ke ʻoua naʻa ngata pē ʻemau fiefia hosana ʻo e ʻaho ni, pea ko ʻapongipongi na pē kuo mau kalanga kalusefai ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke taunga tonu ʻa e folofola ʻo e ʻaho ʻi homau loto, ʻatamai pea mo e laumālie. Ke fai ʻaki ʻa e liukava moʻui, pea ke fai ʻaki ʻa e fakafoʻou, pea ke mau ʻunuʻunu ai ke ofi ki he ʻAfiona, ki he meʻa ʻoku ke ʻunu mai ai kiate kimautolu. Mau loto fakamālō atu ʻi he fekau ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho homau valoki, ko e ʻaho ia homau fakamonūʻia. Pea mau lau tāpuaki ai he koloa folofola ʻo e ʻaho ni. Mau lotu pea maʻa e kaunanga pea mo e fakaʻeiki ʻo e teuteu ʻo e ʻaho ni. Tāpuaki mai ia, ko ia ko e fononga ʻo e moʻui hono ui. Ngaahi ngafa kehekehe ʻo e moʻui ʻoku tuku maʻana ʻi he ngāue ʻoku fakahoko ʻi he fonua ni, kae ʻumaʻā foki ʻi he fāmili. Ka ko e meʻa tēpū ʻa ʻene tauhi atu ʻa e ʻofa faifio kuo fai ʻe he ʻAfiona pea maʻana. Kuo hoko mai ʻa Sīsū ko ia ʻa e Tuʻi ki heʻene moʻui pea mo e fononga. Fakakoloa ʻaki ia e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo langi na, tuku ia ke hoko ko e kāpasa fononga ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi. Ko eni hoʻo kāingalotu, fakaʻaonga mai e folofola ni kiate kimautolu hono kotoa pē. Tuku ke mau foki mo ia ki ʻapi, hoko atu ʻaki e kamata e uike mahuʻinga ko eni. Ke mau fononga fakataha pea mo koe, ʻo aʻu ki he Falaite na, tutuki fakataha kimautolu ki he kolosi. Pea mau ʻamanaki ai ki he toetuʻu ʻi he ʻaho Sāpate. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole atu he ʻaho ni, tataki kimautolu ki he uike mahuʻinga ko eni, pea fakakoloa e maʻunga kelesi ni, fakatatau ki hono fekau ki homau loto, ʻatamai pea mo e laumālie. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole, fai atu ʻia Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata. ʻĒmeni.